Мансур ибн Ӏаммар боху, шен цхьа доттагӀа вара, къинош деш, юха тоба деш. Шена сих-сиха гора иза дуккха а Ӏибадат деш, тахӀаджудан гӀуьттуш. Цхьана дийнахь и воцуш висира со. Цхьамма соьга элира и цомгуш ву аьлла. Со цуьнан хӀусаме вахара. Суна цуьнан жимах йолу йоӀ араелира. Цо элира: «Хьуна мила хьашт ву?» Ас элира: «Хьан да хьенех хьашт ву», – аьлла. Чу ваха пурба а делла, юха чу вахара со. Суна и гира хӀусам юкъахь охьавиллина, валар меттавиллина, юьхь Ӏаьржъелла волуш, бӀаьргаш кхоьлина долуш, балдаш озийна долуш. Ас цуьнга элира: «ХӀай сан ваша, хьо валан кхоьру со, ла илаха иллаллахӀ дуккха а олуш хилахь», – аьлла. «Ла илаха иллаллахӀ дуккха а алахь», – аьлла. Ши бӀаьрг схьабиллира цо. Соьга хьажа а хьаьжна халла, юха кхетам чуьра велира иза. Юха меттавеара иза. ШозлагӀа ас элира: «ХӀай сан ваша, ла илаха иллаллахӀ дуккха а олуш хилахь». Ас цуьнга иштта элира кхузлагӀа. Юха ши бӀаьрг схьабиллина цо элира: «ХӀара дешнаш ца алалуш, халонгахь ву хьуна ша. И ла илаха иллаллахӀ ца алалуш, халонгахь ву хьуна ша». Ас элира: «Ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀ». ХӀай сан ваша, стенгахь ду хьан ламазаш, ахь кхаьбна марханаш, хьан тахӀаджудан гӀиттар? Цо элира-кх: «И дерриге шен Делан дуьхьа доцуш хилла-кх. И дерриге шен Делан дуьхьа ца хилла-кх. Шен тоба дар харц хилла-кх. Ас и дора-кх, нахе со дика стаг ву алийта. Нахана рияъан дора ас и». Цо элира, ша цхьалха висча, неӀарш дӀакъовлара ша, къайленга валара ша, маларш мийлара ша. АллахӀана Ӏеса хиларца дуьхьал вийлара со. Иштта лаьттира еха заманчохь. Ша цомгуш хилира юха, валарна герга воьдуш. Аса сан йоӀе элира, Къуръан схьада аьлла. Со хӀусам юккъе ваккха, элира ас. Со хӀусам юккъе охьавиллира, Къуръан схьаделира ас. Ас и дийшира, ас элира юха: «Деш ваьлча, хӀай везан Дела, оха хьайн сийлахь долчу Къуръан дуьхьа суна гӀоле яхьара ахь. Цкъа а кхин къа дийр ма дац сийсаза со товахь. ХӀай везан Дела, суна гӀоле ехьа, кхин цкъа а къа дийр дац ас», – аьлла. Дала соьгара цамгар дӀа а айира. Суна гӀоле хилчу хенахь, со юхавирзира-кх Ӏесалле хьалха хилча. ШайтӀано дицдира-кх суна ас дина хилла тоба. Иштта Ӏесалле тӀехь лаьттира со еха заманчохь. ДегӀан лаамаш тӀехь ваьлла, шайтӀано бохург деш, Дала хьарам динарш лелош. Юха шозлагӀа иштта цомгуш хилира-кх со, хиларх чӀогӀа валарна герга воьдуш. Ас сайн охӀланна омра дира, со хӀусам юккъе охьавилла аьлла. Сайн Къуръан схьадаийтира ас, дуьххьара ма-дешшара и доьшур дара аьлла. И дешна ваьлча юха доӀа дира ас: «ХӀай везан Дела, хьо хьайн сийлахь долчу Къуръан дуьхьа суна гӀоле яхьара ахь, соьгара цамгар дӀаэцахьара ахь, кхин цкъа а къа дийр дац ас», – аьлла. «Кхин цкъа а юха къа дийр дац, хӀинца гӀоле яхьара ахь, везан Дела», – аьлла. Дала и цамгар дӀа а айира соьгара. ГӀоле хилчахь суна дицделира-кх АллахӀ Дала дӀаайина цамгар. Сайн тоба дохийра ас. АллахӀана Ӏеса хиларца дуьхьал велира со. Юха кхузлагӀа цамгаро лецира-кх со. Ас элира, со хӀусам юккъе ваккха, Къуръан схьада аьлла. И кхузлагӀа схьаделлинчу хенахь суна цунна тӀера цхьа хьарф ца гайра-кх. И Къуръан хьаделлинчу хенахь АллахӀа бӀаьрса дӀаэцнера-кх сан. Суна хиира-кх стигланаш, латтанаш шен долахь йолу Дела оьгӀазвахана хилар сайна. Сайна хиира-кх АллахӀ оьгӀазвахана хилар. Мел чӀагӀонаш йира ас, уьш юха йохийра-кх ас. Дала мел дукха кӀелхьарвала некъаш делира суна, уьш Ӏесаллица тесна дитира-кх ас. Суна хиира-кх АллахӀ сайна оьгӀазвахана хилар. Ас элира-кх: «ХӀай везан Дела, хьо сийлахь долчу Къуръан дуьхьа гӀоле яхьара ахь суна». Суна цхьа дешнаш олуш хезира-кх: «Хьо цомгуш хилча тоба до ахь, Хьайна гӀоле хилча къинош хӀух верза хьо? Мацуза бала белира хьуна, ахь доӀа дича дӀа а айш? Мацуза зийра хьо, ахь доӀа дича цунна хьалхавоккхуш? Хьо ца кхоьру техьа, хьо Ӏесалле тӀехь вош валар кхачарна хьайга? Хьо ца кхоьру техьа, оцу хьайн Ӏесалле тӀехь вош хьайга валар дарна? Мансур ибн Ӏаммар боху: «Валлахи, ша и шен доттагӀа волчу араваьлла дӀавоьдуш шен хӀусам цӀа ма ца кхечира ша, шега олучо элира и шен доттагӀа дӀаваьлла», аьлла. И оцу хьоле вигнарг цуьнан дегӀан лаам бара.